Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asón beggún, bála asón né? Alhamdulillah, añí bála así, onarár duwate. Acá gorí onará beggún bála asón. Ei RTS or torfóttun onará beggúnore welcome gorá zar uggwá notun lesson loiyóre. Notun lesson óibo de 20. Lesson 20 mazé deháiyum de onaráre ki hoité gile, Tornado Ronhoskik hoó. Tornado Ronhoskik zenno hoó ibáre abar Kembu Ronhoskik hoó. Toi añí Tornado Ronhoskik zenno asé, ibáre straight or mazé mari fare de uggwá step asé, step fore first to last foijjonto onará dehái zaiyum. Toi onará video skip no goriban, fura furi sai zaiban. Tóile añára video lamba no gorí cúru gorí. Left left back loi tiyum. Left left back loi tiyóre low, middle, high. Tin system ot mazé mari saiyum. Tóile añára walking stance mazé ki goijjí? Tiyai. Tiyanor fore añárattu ibár mazé o system gorí tula foribo. Tuli eçé foribo de. Ehón cycling goríyore eilla foribo. Óto foila zenna mati ailam, yían tiya foribo. Tóile añára bala reverse or mazé left side ottu maijjí, bala right side ottu marim. Tóile son, yían ttu tuli, tular fore mariya. Tóile son, ibáre yían ttu na, yían zehón fakkáiban, noóile no fakkáibo. One zodi ikká gorí di, daga gorí fakká zaile no fakkáibo. Toi yíanor matár neta, matár neta fakká goríbo. Ibáre ki hoiyum hoité gile, walking stance, reverse, low, Tornado Ronhoskik. Tóile yar fore añára reverse ot maijjí óile front to front marim, óto left side ottu. Añára to hono position bodolibar hono giya nai, te añára position no bodoliyóre yían ttu. Toi ibár mazé front to front zenno marim, ibár mazé ekটু bec kom. Ibár bec kom de, ekkán gorí agottú ikká ana foribo tuli. Toi sai añára uggwá dua mariyóre. Toi yían ttu ainnum de ainnum, hoddúr son ibáre. Yían ttu foribo diya. Ibár furus saf firi no fariban. Furus saf hoité gile front to front zenno mariba, ibár mazé furus saf firi no fariban. Yían half ot táibo de. Toi bala front to front left side ottu maijjí óile right side zaiyum. Tóile son. Toi ibáre ki hoiyum añára? Ibáre hoiyum na añára walking stance, front to front, low, Tornado Ronhoskik. Kembu Ronhoskik hoit fariba, tarfore añára Tornado Ronhoskik hoiyóre ki hoiyum? Hoiyum. Tóile añára bala middle ma marim. Middle ma marim de, middle hoó de ibá uddúrota. Toi uddúr ma marim. Ala left side ottu maijjí óile right side ottu marim. Mari. Tóile añára ibár nam ki nam hoiyum hoité gile walking stance, reverse, middle, Tornado Ronhoskik. Tóile yar fore añára front to front ma marim. Front to front hoó de ibár mazé óde foilar uggwá system. Front to front marim de ibáre agottú left side ottu cúru gorim. Left side ottu cúru goille añára to ódottu tuli, en yían ttu tuli. Tóile añára bala left side tóile right side tóile. Añára bala right side tóile. Right side tóile sailé añára foilar fottóm zilla tuli na milla. Toi añára ibáre ki hoiyum? Ibáre ki hoiyum hoité gile walking stance, front to front, middle, Tornado Ronhoskik. Ibáre añára Kembu Ronhoskik no hoiyum, hoile faribum, somosya nai. Tóile bala middle mazé óiye, low mazé óiye, ala high mazé marim. High mazé óde left side. Tóile añára ibáre saiyum de óde left side ottún, kintu ubár mazé oinno ki gore de añára yían ttu tuli bade engori maijjílam, mariyóre eçé gúrai nilam. Kintu ibár mazé illa no fariba. Ibár mazé ekkuare untuloti, gujjat tuloti aniyóre eçé foribo. Tóile añára bala left side tóile right side zaiyum. Ibár nam ki nam hoitó óile weaken stance, high tornado Wronski. Tóile yar fore añára front to front marim. Añára ibáre bola front to front marim. Ela reverse ot maijjé añára high mazé, ela front to front marim. Front to front maitte añárattú de foila zeilla hoilam héndikka ekkán tula foribó. Te ibáre bola añára left side ot maijjé óile right side ot zaiyum. Tóile añára ibáre ki hoiyum? Ibáre hoiyum de weaken stance, front to front, high tornado Wronski. Aijjar video ódde eddúr. Onoráttu zodi video bála lage de óile comment goríban, like goríban, share goríban, ar subscribe goitté, follow goitté no fóraiban. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Incállah deri no óite ar uggwá notun lesson loi házir óiyum.